Genesis bung 41. Huan kum nih vengveng nungin hichi ahong hi a, Pharaoh in mang a nei a, ngaiin, lui gei ah ana ding hi. Ngaiin, bawngpi sagih hoih taktak, thau taktak ngen, tui akipan ahong pawt khe tou ua, loupa nou lakah ahong gamta uhi. Ngaiin, bawngpi dang sagih, kil theuthou, gawng gemgom ahong pawt khe nawn ua, bawngpi dangte kiang lui gei ah a ding uhi. Joseph in Pharaoh mang hilhchian. Huan bawngpi kil theuthouten bawngpi hoih taktak, thau taktakte a ne gai maimah uhi. Huchiin Pharaoh a khanglou a, a ihmu nawn a, mang a nei nawn hi. Ngaiin, buhkung khat ah vui sagih lianpipi hoih liahluah ahong om khia hi. Ngaiin, huai nungin vui sagih ngat giugeu suahlam huihin a nuai eksa nung ahong om khe nawn hi. A vui ngat giugeuten a vui sagih lianpipi hoih liahluahte a valh khin vek, a valh khin maimah uhi. Huchiin Pharaoh a khanglou a, ngaiin, mang ana hi. A zingsangin hichi ahong hi a, a lungsim a buai mahmah a, mi a sawl a, Aigupta gam ah mitkhial dawi siam tengteng leh mipil tengteng a samkhawm hi. Pharaoh in a mang amau ana hilh a, himahleh Pharaoh mangte hilhchian thei kuamah a om kei uhi. Huchih laiin uain pia heutu pen in Pharaoh kiangah, Tuniin ka hihkhelh ka theikhia hi. Khatvei a sikhate tungah Pharaoh a heh a, huchiin vengmi pawl heutu inn ah kei leh tanghou bawlpa heutu pen a hon tangsak hi. Kei leh aman zan khat mang ka nei ua, a khiakna tuamtuak ahi ka mat uh. Huai ah ka kiang uah vengmi pawl heutu sikha Hebru mi tangval khat a om a, amah ka hilh ua, aman ka mangte uh a hilhchian hi. Ka mang uh toh kituakin a hon hilhchetsak hi. Huan hichi ahong hi a, kei ka nasep mah a hon semsak nawn a, amah a khailum ta hi, a chi hi. Pharaoh in Joseph a samsak pah a, kintakin suangkul akipan a pi khe ta uhi. Amah a kimet ngil a, a puansilh a khek a, Pharaoh kiangah a va lut hi. Pharaoh in Joseph kiangah, Mang ka nei a, a hilhchian thei kuamah a om kei uh. Nang mang thu na zak chiangin na hilhchian thei chih na tungtang mi gen ka na za hi, a chi hi. Joseph in Pharaoh a dawng a, Huai ahihleh kei a om ahi kei hi. Pathian in lungkimhuai takin Pharaoh a dawng zaw ding, a chi hi. Pharaoh in Joseph kiangah, Ka mangin ngaiin, lui gei ah ka na ding hi. Ngaiin, bawngpi sagih hoih taktak, thau taktak ngen tui akipan ahong pawt khe tou ua, loupa nou lakah ahong gamta uhi. Bawngpi dang sagih ginalou leh deihhuailou leh gawng siatsuat, huchibang tela hoihlou Aigupta gam tengteng ah leng ka muh ngeilouh a nung uah ahong pawt khe tou nawn uhi. Bawngpi gawng siatsuat deihhuailou pipiten bawngpi sagih thau taktak hong pawt masate a ne gai maimah uhi. A ne gaih khit nung un leng a ne uh chih a kithei tuan kei hi. A tung lai mah bangin deihhuailou takin a om lailai uhi. Huchiin ka khanglou ta hi. Ka mangin ngaiin, buhkung khat ah vui sagih lianpipi, hoihpipi ahong vui khia hi. Ngaiin, huai nungin vui sagih vuai ningniang, neu chikchik suahlam huihin a nuai hong vui khe nawn hi. A vui ngat giugeuten a vui sagih hoih taktakte a valh khin maimah uh ka mu hi. Mitkhial dawi siamte ka hilh a, himahleh hon hilhchian thei kuamah a om kei uh, chiin a gen hi. Joseph in Pharaoh kiangah, Pharaoh mang khat ahi a, Pathian in hih dinga a kisak Pharaoh theisak ahi. Bawng sagih hoih taktakte kum sagih ahi ua, vui sagih hoih taktakte leng kum sagih mah ahi uh. Huai mang khat ahi. A nung ua bawng sagih tek taktak, deihhuailou taktak hong pawt khe toute kum sagih ahi ua, vui sagih a a hawm ngen suahlam huih nuaite toh, huaite kial kum, kum 7 ding ahi. Hiai ah ahi Pharaoh kianga ka gen, Pathianin hih dinga a kisak Pharaoh kiangah theisak ahi. Ngaiin, Aigupta gam sung pumpi ah niang leh tai a om kum, kum 7 a hong tung ding. Huai nungin kial kum, kum 7 a hong om nawn ding. Huchiin Aigupta gamah niang leh tai a omna mangngilh vek ahi ta ding. Kialin gam a ne gawp vek ding hi. Niang leh tai kum hon zui kial pen a nasat mahmah ding ziakin miten hiai gam hausak lai hun a thei nawn ta kei ding uh. Pharaoh mang nihvei a neih tuansakna ahihleh hiai ziak ahi. Thil hih ding Pathianin a hihkip a, Pathianin a tungsak pah ding hi. Tuin Pharaoh in mi khat teitak leh piltak zong khia henla, Aigupta gam tungah heutuin omsak hen. Pharaoh in hiai hih hen, gam tungah heutu sep henla, niang leh tai a om kum, kum 7 sung Aigupta gam buh mun nga a khen mun khat zel kaikhawm hen. Amau huai kum hoih kum hong tung ding a, buh tengteng kaikhawmin Pharaoh nuaiah om dingin khuate ah tunung a nek dingin buh sungkhawm henla, kholkhawm hen. Kial ziaka gam a manlouhna dingin buh kial kum, kum 7 Aigupta gam a hong tun hun a dingin hiai gam a ding a kiginkholhna ahi ding, a chi hi. Aigupta ukpa a Joseph bawl ahi. Pharaoh leh a sikha tengtengin hiai thu sawm hoih a saklam tak uh ahi. Pharaoh in a sikhate kiangah, "Hichibang Pathian kha omna mi i mu zou ding ua hia?" a chi hi. Pharaoh mahin Joseph kiangah, "Pathianin hiai tengteng hon theihsak ziakin nang banga tei leh pil himhim a om kei uh. Nang ka inkote tungah heutuin na om ding a, ka khua leh tui tengteng na thu bang zelin a om ding uh. Laltutphah a tut thu ah kia nang sangin ka lian zaw ding," a chi hi. Pharaoh mahin Joseph kiangah, "En in, Aigupta gam tengteng tungah a heutuin ka hon bawl hi," a chi hi. Pharaoh in a khut akipan a min sawnna zungbuh a tolkhia a, Joseph khut ah a bunsak a, puan malngat a kibawl puansilhte a silhsak a, a ngawng ah dangka-eng khainiang a awksak lai hi. A kangtalai neih nihna ah a tuangsak a, ama ah khukdinin chiin mi a kikousak hi. Huchiin Aigupta gam tengteng tungah heutuin a bawlta hi. Pharaoh in Joseph kiangah, "Kei Pharaoh ka hi a, na thu louin Aigupta gam sung pumpi ah kuamahin khut uh hiam, a khe uh hiam a lik kei ding," a chi hi. Pharaoh in Joseph min Zephnat Peniah a sa hi. A zi dingin On kho siampu Potiphera tanu Asenat a pia hi. Joseph a pawt a, Aigupta gam sung pumpi a siksuak hi. Aigupta gam kumpipa Pharaoh ma ah Joseph a din laiin kum 30 a upa ahi. Pharaoh akipan Joseph a pawt a, Aigupta gam sung pumpi a siksuak hi. Huai hauh kum, kum 7 sung leiin buh tampi a tungsak hi. Aigupta gam ah hauh kum, kum 7 a hong tung a, buh tengteng a dongkhawm a, huai buhte khuate ah a sungkhawm ta hi. A kim a om kho chih lou a buhte a sungkhawm chiat hi. Joseph in buh tampi tuipi piaunel zah bangin a sungkhawm venvon a, a sim leng a tawp hial hi. Sim zoh vual louh ahih tak ziakin. Kial a hong tun main Joseph in tapa nih a nei a, huaite On kho siampu Potiphera tanu Asenat in a neihsakte ahi uh. Joseph in tapa masa min Manasseh a sa a, Pathian in ka sepgimna leh ka pa insung mite tengteng a hon mangngilh sak ta, a chi hi. A tapa nihna min Ephraim a sa a, Pathian in ka gimthuakna gam ah chi hon suangsak ta, a chi hi. Hauh kum, kum 7 Aigupta gam ah a hong tung a hong tung a bei ta hi. Huan kial kum kum 7 ding Joseph gen bangin a hong tung pan ta hi. Gam chih ah kial hong kia ta a, Aigupta gam sung teng ah bel nek ding a om hi. Aigupta gam a mi tengteng a kial tak un Pharaoh kiangah nek ding ngenin a kikou uhi. Pharaoh in Aigupta mite kiangah, Joseph kiangah hoh unla, na kiang ua a gen peuhmah hih un, a chi hi. Leitung pumpi ah kial a kia ta hi. Joseph in sunkhawmna buh inte a hong a, Aigupta gam ah leng kial a nak kiat mahmah hi. Leitung pumpi a kial a nak kiat luat ziakin gam chih a mite buh lei dingin Aigupta gam a Joseph kiangah a hong zel uhi.